Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala hawla wala quwwata illa billah, amma ba'd. Ingkang kula muliaken Buya Jibatuddin, ingkang kula muliaken para bapak, para ibu, ingkang mugi-mugi tansah dhateng lindunganipun Allah Subhanahu wa taala. Lajengaken pengaosan kitab Bidayatul Hidayah karangan Syekh Imam Al-Ghazali. Mugi-mugi kita saged ngalap barokahipun, manfaatipun, amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram. Tsumma ila hadrati Syekh Imam Al-Ghazali wa Syekh Nawawi Al-Bandari wa ila hadrati Syekh Haji Muhammad wa Syekh Yasir Muhammad Syaikhul Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amatana bi asrarihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Teksih bab tentang jaga lisan sing perlu dijaga, salah satu galipun ghibah ini. Endah lisan kita semua tidak mudah atau tidak melakukan yang namanya ghibah. Syekh Al-Imam Ghazali ngendikan fa'in satartahu, mangka lamun ngumpetaken sapa sira hu ing wong ing aibe wong, sataro maka bakal ngumpetake sapa Allahu Gusti Allah alaika ing atase sira uyubaka ing aib-aibe sira. Wa in faduh tahu, maka lamun buka sapa sira hu ing aibe wong, salato maka bakal nguwasaake sapa Allah Gusti Allah alaika ing atase sira alsinatan ing lambe-lambe ing lisan-lisan hidaden kang tajem-tajem yumazikuna kang bakal nyobek-nyobek apa lisanah irdoka ing keuripane sira kabeh di dunia ing dalem dunia. Summa yufdihaka nuli bakal buka ka ing keelekanmu sapa Allah Gusti Allah fil akhirati ing dalem akhirat ala rususil khalaiki ing atase ngarepe pira-pira makhluk yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah wonten dhateng kitabe ngendikan fa'in satartahu menungso lamonan jikalau kalian semua menutupi aib-aib saudaramu, maka niscaya Allah akan menutupi aib-aib. Kita sedoyo, kita semua ini mesti punya aib. Tidak dilihat manusia bukan berarti kita tidak punya aib, tapi karena Allah menutupi aib-aib kita. Dilihat manusia mulia bukan berarti memang kita mulia, tapi ditutupi aibnya sama Allah. Sehingga setiap doa kita Allahumma astur uyubana, Allahumma astur uyubana, ya Allah sembunyikanlah, tutupkanlah aib-aibku kita di hadapan orang-orang. Merasa punya aib. Nah, oleh karena itu orang yang membuka
membuka aib orang lain itu pastinya merasa dirinya nggak punya aib, akhirnya membuka aib orang lain. Sedangkan ingat, kalau kalian membuka aib orang lain, niscaya Allah akan membuka aib kita. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Bahkan wa in fadum tahu sallallahu alaika alsinatan hidadan. Kalau kalian membuka aib-aib orang lain, maka Allah akan menyuruh atau menguasakan kepada lisan-lisan hidadan yang tajam untuk membuka, merobek-robek aibmu di hadapan manusia lain. Na'udzubillah. Jadi jangan mudah untuk mengumbar aib-aib orang lain. Di dunianya saja akan dibukakan, nanti di akhiratnya pun summa yubdihaqallah fil akhirah ala ru'usil khalaik, nanti akan ditampakkan di depan-depan para makhluk, baik niku jin menungsa, akan dihadapkan aib-aibnya, akan dihadapkan yang sering membuka aib orang lain di dunia. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Wa inna dzurtalan lamun ningali sapa sira ila dzahiri kamaring dzahire sira wa batini kalan batine sira balam tutolli moko aja nampakaken sapa sira fihi ing dalem karone ala aibi ing atase aib wa nafsin lan kekurangan fidini ing dalem agama wala dunya lan ora ing dalem dunya. Fa'lam moko ngawruana sapa sira anna jahlaka setuhune bodhoe sira biuyu binasika kelawan pira-pira aib awak dheweke sira iku akbahu anwa'il hamaqati luwih elek-eleke macem-maceme ketololan kebodohan. Wala aibalan orang ana aib agung kang luwih agung kang luwih gedhe minal humuki saking ketololan mau. Iki Imam Al-Ghazali juga ngendikan fa'lam anna jahlaka bi'uyu binafsika akbaru anwa'il hamaqah. Ketahuilah manusia bahwa ketidaktahuanmu akan aib-aib dirimu itu adalah paling jelek-jeleknya ketololan, kebodohan. Berarti bodoh murokab lah, jahil murokab. Ngerasa dheweke tanpa aib. Aku sih laka aib, aku sih mulia. Nah, itu merasa dirinya tidak ada aib adalah ketololan, kebodohan yang hakiki atau kebodohan yang murokab. Bahwa merasa aku sih mulia lah, aib-aib apa. Jadi di BBB dibuka terserah lah aib. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Niku berarti kebodohan yang benar-benar bodoh atau jahil murokab. Walau aradallahu lan lamun ngarepake sapa Allah bika kelawan sira khairon ing kebagusan la basaraka maka yaktine weruhake ka ing sira sapa Allah ka ing sira bi uyu binafsika kelawan pira-pira aib awak dheweke sira. Faruk yatuka maka utawi weruhe sira nafsa ka ing awak dheweke sira bir ain rido kelawan pandangan puas iku goyatu gobawatika puncake ketololan atau kegoblokan, kebodohan. Iku goyatu gobawatika puncake kebodohan, wajah likalan kebodohan. Soalnya bodoh ya ada tingkatan yang pamane bodoh biasa bodoh. Iki luwih bodoh maling kumprung, luwih bodoh maling tolol, luwih bodoh maling goblok ya. Ini wis saking puncake kebodohan gitu, jadi ya ketololan. Niki jare ngendikan Imam Ghazali tentang kitabnya bahwa ketika Allah menghendaki kebaikan untuk kalian, maka niscaya Allah akan membukakan aib-aib pada diri kalian sendiri. Kalian akan mengetahui aib kalian kalau Allah cinta atau menghendaki kebaikan pada diri kalian. Jadi yang merasa bahwa nusi tak teliti-teliti lah aib ya.
Berarti malah iku kebodohan sing paling jahil murakkab. Terus Gusti Allah ya berarti lagi ora seneng pemene mengaku dirinya tidak ada aib, tidak ada dosa. Karena Allah akan menghendaki kebaikan kalau diri kalian mengetahui bahwa kalian mempunyai, kita sedoyo mempunyai aib, mempunyai dosa. Nauzubillah, nauzubillah. Kemudian pengetahuanmu akan aib-aibmu, terus kamu ridho, terus kamu puas. Aku aibnya cuma setitik lah kayaknya wis. Bahkan aku laka aib, saya nggak punya aib. Kepuasanmu akan itu, akan ketidaktahuanmu akan aib-aibmu, nah itulah yang dinamakan kebodohan tingkat tinggi juga. Ketika kamu puas, kamu tidak diberitahu aibmu sama Allah, berarti itu kebodohan yang sangat hitungnya aja puas, malah digoleti muhasabah, ngaca, diteliti aib-aib, dosa-dosane, dan itu introspeksi. Malahan kepuasanmu ketika kamu tidak dilihatkan aibnya untuk diri sendiri loh. Untuk diri sendiri tidak tahu aibmu, nah itu sebenarnya kebodohan yang sangat bodoh. Itu pendapatnya nggih wonten teng kitab. Summa ing kunta lan nuli lamun bener sapa sira iku sadikon, ing kunta lamun ana sapa sira iku sadikon bener pindhonika ing dalem nyanane sira. Faskur moko syukura sapa sira Allah ing Gusti Allah taala alemaluhur sapa Allah alaihi ing atase dalik wala tufsidhu lan aja ngrusak sapa sira ing dalik dital binasi kelawan ngelek-ngelek menungso wa tamad madilan kelawan ngomongaken bi a'radihim kelawan mengone wong mengone kaum fa inna dzalika maka lamun kono madkuliku min a'zamil uyubi saking luwih gede-gedene aib. Iya lamun ketika benar ini kemungkinannya berapa persen lah, umpamanya benar kalian kita semua tidak punya aib, maka jangan ngumbar bahwa kita suci, kita tidak punya aib, tapi malahan disuruh kita bersyukur kepada Allah. Karena ketidakadaan aib kita itu ya semua karena kehendaknya Gusti Allah. Maka kita bersyukur kepada Allah. Ini lamun benar jika benar. Ketika kita benar, kita nggak punya aib, terus diteliti-teliti lah, umpamanya benar laka aib, maka kita yang dilakukan yaitu syukru ilallah, syukru lillah, bersyukur kepada Allah. Jangan merusak, malahan merusak amalia-amalia kita dengan apa? Bital bin nasing, ledek menungsa lain, bahwa merasa dirinya mulia tanpa aib, lah kentah wong ake maksiat, lah kentah ini. Jangan seperti itu. Malahan mengumbar aib-aib orang lain karena merasa dirinya mulia. Dan itu sih dilarang. Genggelnya malahan bersyukur, disuruh bersyukur kepada Allah. Karena merasa dirinya mulia tanpa aib sehingga menjelek-jelekan orang lain, nah itulah yang sebenarnya aib paling tinggi. A'dzamul ujub, aib yang paling agung. Merasa dirinya tanpa aib, akhirnya berani-berani mengejek atau menjelek-jelekkan aib-aib orang lain. Nauzubillah tsumma nauzubillah. Fa inna dzalika min a'dzamil uyub. Iya, saniki kata wong sing nyunah merasa paling sunnah, kayak ngangge jubah, ngangge merasa, bukan sebagian merasa paling sunnah, akhirnya bisa mengkafirkan sampai memusyrikan, membid'ahkan yang lain yang tidak pakai seperti mereka, yang itu wonten sebagian. Ya jangan sampai seperti itu. Kalau memang dia bisa sunnah, yo monggo. Ketika kita belum bisa sunnah, ya paling kritik pawon, jangan sampai membuka di hadapan orang lain, membuka aib-aib di hadapan orang lain. Ar-rabi'u utawi kaping 4 niku masalah hibah. Sami-sami hibah niku ngrasani
Terus termasuk yang minta kepada Allah untuk dijagakan lisan kita, yaitu salah satunya dari riba. Yang keempat nopo? Kan wonten 8. Sing donga marang Gusti Allah indah dihindarkan dari penyakit lisan. Sing ketiga miki riba, sing saniki keempat. Arabi utawi kaping papate iku almiro bantah-bantahan wal jidalu lan debat wa munaqashatun nasi lan saling bantahe menungsa fil kalam ing dalam omongan. Bedane miro kali jidal, bantah-bantahan kali ini bantah-bantahan iku reaktif. Bahwa wonten ngomong, iki salah sebenarnya, iki salah. Lagi ngomong di salah-salah nak kayak niku bantah-bantahan. Ning jidal sih bener-bener jidal lagi debat, ayo debat. Ini kayak niki terus umpamanya debat, ya macam-macam baik debat kusir maupun debat yang benar-benar ilmiah. Debat supir ya. Nah niku aja sampai kados niku niki napa namine penyakit lisan sing keempat salah satunya mudah-mudahan kita dihindar dari miro jidal dan munaqashatun nas. Napa sih niku? Fadzalika mangko utawi miro wal jidal wa munaqashatun nas debat niku fihi ing dalem kabeh iku idza unyakiti lil mukhatabi maring mukhatab wa tajhilu lan bodohaken lahu maring mukhatab wa taqnun lan taqnun fihi mriki koda nikam wa pun lan nikam menikam fihi ing dalem mukhatab wa fihi lan iku tetep ing dalem al-Qur'an sana utawi ngalem ala nafsi ing atase awak dhewe wa tazkiyatun lan nyuciaken laha maring nafs bimazidatil fatonati kelawan tambahe kecerdasan. Nah niki perlu diketahui bahwa sing namanya bantah-bantahan, ana ngomong salah terus langsung salah kudune wonten adabe, umpamane pengen nyalahna yo goleti mate wonten aturane, goleti sing kosong, goleti iki lagi nur iki prangsane dheweke paling bener akhirnya disalahna, iki salah niku arane miro bantah-bantahan. Ning jidal ngerasa dheweke bener biasane wong nom-nom ya teksi semangat. Biasane umpamane wonten wong sepuh sing salah, ora yuk debat goleti berkebenaran sing padahal sih bisa bae dua-duanya bener, tapi yo niku kemudian yo saling debat menungsa dengan kalam, debat kalam niku jare Imam menurut Imam Al-Ghazali padahal kalbi idaun kenapa tidak diperbolehkan karena di dalamnya itu ada ida menyakiti yang diajak bicara, menyakiti yang diajak debat. Mestinya kan umpamane sing diajak debat yo kalah yo menyakiti. Maksudnya menyakiti yo selain menyakiti baik ucapan bahkan misalnya enggak bahkan biasane malahan ledek. Oh bocah tembe wingi sore bocah ibtidai iya wani mana sekolah mana enggak. Biasanya kayak niku kan. Nah, niku malahan bisa ledek menyakiti mukhotob. Kemudian membodoh-bodohkan iya miki. Oh bocah tembe ngaji Safinah ngajak debat ngaji Fatul Mu'in enggak dari sing tua dari sing nom aja sok tua bisa bae salah bisa aja sok tua aja sok pinter bisa bae salah ngerti apa nggih niku jare ngono ya niku bisa niku wonten bodohaken sing mukhotob kemudian toknun iki menikah yo nglarakaken lah toknun fihi wa fi tanau ala nafsi. Di situ juga nanti bisa saja karena dirinya merasa benar pintar dalam berbicara akhirnya ngalem awak dewe aku lebih hebat daripada kan. Bisa bae seperti itu dengan adanya debat seperti itu. Ketika menang atau ketika enak dalam ngomongnya kemudian ya bisa ngomong engko merasa dirinya hebat sangat ngalem awak dewe. Nyuciaken wa tazkiyatun laha bimazidatil fatonah dengan bertambahnya kepintaran, kecerdasan atau ya kecerdasan dalam berdebat.
Dan itu jadi kenapa dilarang untuk bantah-bantahan, debat atau bantah omongan menungsa, dilarang terutama di depan umum, di ruang publik. Tapi saat ini sekolah-sekolah ya harus diajari kayak niku, jawabannya kayak kritis. Tapi ternyata membahayakan. Malah membahayakan. Ya saat ini kan modelnya student learning, siswa belajar sendiri, cuman guru mengarahkan saja. Dia salah satu belajar sendiri mencari dalil sendiri, mencari ilmu sendiri, kemudian debat atau berdiskusi. Ini wis dilatih kayak niku terus sekolah-sekolah. Enggapal. Ya sami-sami wonten bener salah ya, tapi kedah porsine nggih, kedah porsine. Pilih-pilih nggih, kedah ningali wilayahnya. Wal ilmu lan ilmu summa huwa utawi dzalik iku musyawwisun memperkeruh lil isi maring keuripan. Fa innaka moko setuhune sira iku la tumari ojo bantah-bantahan sapa sira safihan ing wong bodho illa wa yu'dzika salah. La tumari ora bantah-bantahan sapa sira safihan ing wong bodho illa wa yu'dzika angin nglarani sapa safika ing sira. Wala tumari lan ora bantah-bantahan sapa sira ali haliman ing wong kang pinter illa ing wong kang lempeng illa wai kolika angin mangkelana sapa halim ka ing sira wayah kidulan dengki sapa halim alaika ing atase sira. Nah niki jare pendapatnya menurut Imam Al-Ghazali dalam kitabnya juga menerangkan bahwa yang namanya debat, bantah-bantahan atau adu omongan niku bisa memperkeruh kehidupan. Debat, adu omongan niku bisa memperkeruh kehidupan. Kalau kita semua debat sama orang yang bodoh, maka tidak akan dapat kebenaran, malahan kita akan menyakiti diri kita sendiri. Diomongi ngalor, ngomongnya ngidul, sing diajak ngomong, sing diajak debatnya ngidul. Dan umpamanya orang nyambung, malahan menyakiti diri kita sendiri. Kalau debat sama orang pinter, orang yang lempeng, kalau dia menang, mereka yang diajak debat menang, maka akan membuat kita sakit hati, membuat kita marah, mengkel. Kalau kita yang menang, nanti yang diajak debatnya hasud, sakit hati kepada kita. Ini kemudiannya laka bener lah ngarani debat, laka apike. Jadi umpamanya diajak debat, diajak niku ya wis yang nyerah mawon kalah. Kan sekarang debat biasanya pengen menang ya. Ya wis kon menang bae nyerah kalah. Itu lebih enaknya kabeh. Kecuali umpamanya memang tidak di hadapan publik, umpamanya dua orang toh dua orang terus maksudnya debat tentang ilmu ya niku bisa. Ini debat. Pakot kala maka teman-teman ngendikan sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sapa wong taroka kang ninggal sapa siman al-qira'a ing bantah-bantahan wa huwa hale utawi siman iku mubtilun salah bana mongko bangun sapa Allah Gusti Allah lahu kanggo siman baitan ing umafi Rabbil jannati ing dalem kawasane surga. Wa man lan utawi sapa wong iku taroka ninggal sapa siman al-qira'a ing bantah-bantahan wa huwa hale utawi siman iku muhikun bener bana maka bangun sapa Allah Gusti Allah lahu maring siman baitan ing surga ing umah fi a'la jannati ing dalem sak dhuwur-dhuwure surga. Ketika Rasul bersabda bahwa siapa saja yang meninggalkan bantah-bantahan, yang meninggalkan debat yang tidak ada artinya, kalau dia salah, pokoknya diajak debat, tapi karena salah menang, tidak mau diajak debat, banallahu lahu salah baik Gusti Allah bakal bangun umah di kawasan surga, di sekitar surga. Di bukan ember, ember kan berarti ngajeng ya. Ini kok kawasan mereka kompleks surga. Tapi ini bahasanya Rabbil, fi Rabbil jannati, di kawasan surga.
Itu umpamanya ninggal debat yang tidak ada gunanya. Kalau salah, kalau benar, fa'in waman tarokal miro wa muhib, maka Allah akan membangun rumah di surga paling atas, di surga paling dhuwur, di surga paling nikmatnya paling gede. Itu sing bener ninggalna debat yang tidak ada artinya, tidak ada ujungnya. Niku ngalah. Enggak, ngalah intinya ngalah. Dengan ngalah niku bukan berarti ya niku setan, makanya tang selanjutnya setan niku pinter, bisa bisikna kon kudu Menang. kudu memberikan yang benar, harus menegakkan kebenaran, harus ini ya pinternya setan membisikkan ini. Saiki kaya kuat. Enggak, rasanya menegakkan kebenaran di hadapan orang banyak ini sih enggak. Ayah daka, ini walayam bagilan orang si Yogya. Opo ayah daka yentah nipu kaing siro sopo asyaitonu syaitan. Wa yaqulu lan ngucap sapa setan laka maring sira, adhir tampakkanlah kalian al-haqqo ing kebenaran, wala tudahin lan aja sembunyikan, aja ngumpetaken sapa sira bihi ing dalem hak. Fa inna syaitona, maka sedune syaiton iku abadan selawase yastajiru narik-narik al-haqqo ing wong kang bodoh ila syarri maring kealaan fi ma'radil khairi ing dalem fi ma'radil khairi ing dalem tampake kebenaran. Fala takun, maka ora ajaana sapa sira iku doh katan dadi geguyuan li syaitoni maring setan. Fayaskiru nuli nginaake sapa setan mingka saking sira. Niki wala yang bayi ayat da'aka syaiton, perlu diperhatikan. Syaitan itu pinter ngotak-ngatik bisikaken menungsa kengken maksiat, pinter nipune paling gampang sampai-sampai yoniku ngompor-ngompori endah debat. Akhiril hak, tampakkanlah kebenaran, melihat perangkatnya, melihat kesalahan menurut dirinya benar salah kan bisa saja. Niki benten menurut dirinya benar, tapi bisa saja menurut orang lain salah. Niku, ya niku dari setan dikompori, tampakkanlah kebenaran, walau pahit lah, tampakkanlah kebenaran, jangan disembunyikan. Dan niku bisik-bisikannya setan. Tapi ingat bahwa setan niku akan menarik-narik atau akan menggoda orang-orang yang bodoh, yang diperhatikannya, maksudnya yang padahal kejelekan tapi kaya-kaya kebenaran. Jadi bahwa setan berarti orang-orang yang mengikuti setan otomatis orang-orang yang bodoh. Kelihatannya kebenaran tapi sebenarnya itu adalah kejelekan. Kelihatannya debat mau menyimpulkan sesuatu yang benar, tapi karena caranya salah, maka itu akan menjadi kejelekan. Fala takun dokatan, janganlah kalian jadi dokatan cuman go geguyune setan, yo godolanane setan. Karena ketika kita mengikuti kemauan setan, setan geguyu, kemudian setan menghinakan. Fa'idharul haqi, maka utawi nampakaken kebenaran iku hasanun, bener, bagus. Ma'aman bareng sertane uang yak baru kang nampa sapa siman bu ing hak mingka saking sira. Wa dzalika lan utawi izharul haq iku bitoriqatin nasihati ing dalem dalan nasihat fil khofiyati ing dalem persepen labitori kotil mumaroti ora kelawan dalan debat. Bahwa menampakkan kebenaran, memunculkan kebenaran itu leres bener, tapi caranya perlu diperhatikan. Caranya dengan torikotin nasihat, dengan menasehati, saling nasihat-nasihati. Idaja berikut sini saling watawasau bil haki watawasau bil sabr, saling menasihati kebenaran, jangan mendebat. Sing namanya menasehati, dua orang cukup antara yang menasehati dengan yang dinasehati. Niki sing ngedap debat sehingga membuat pirang, membuat malu yang diajak debat di hadapan publik. Nah, niku sing salah satu kesalahan.
Kemudian debat niku kan cari debat. Nasihat atau memberikan kebenaran niku kepada orang yang mau menerima kebenaran niki wonge wis mangkot, wis alot terus dipai kebenaran yo orang nemu ujungnya malahan debat kusir malahan yo muter-muter rebutan pepesan sekar walin nasihati lan iku kedue nasihat sifatun utawi sifat wahai atun lan karakter sing arane nasihat itu punya sifat dan karakter sendiri bukan semena-mena waktu puasa kemudian yo grudukan yang orang puasa di nikuni wonten caranya sendiri wayah tajulan butuh biha ing dalam nasihat ila talab tufin marang kelembutan sing arane nasihat niku perlu dengan adanya kelembutan lembut alon nyuwun sewu nyuwun sewu Pak wau jenengan matur kados niki kadose kurang leres yo dengan lembut aja Pak salah mau malahan dudu memberikan kebenaran malahan ngejak bisa munculna kebenaran bisa munculna malahan kesalahan intinya betul tapi caranya yang salah wa illa lamun ora sorot maka dadi apa nasihat iku fadihatan buka aib wa kana lan ana apa fasaduha rusake fadhiha iku aktaru min silahiha luwi akeh tenimbang saking patute nasihat yo lamun tidak dengan kelembutan malahan akan buka aib orang yang mau dikasih nasihatnya sehingga bukan malah merusak bukan malah membenarkan tapi bisa merusak orang yang dikasih nasihat malahan tambah wangkot kalau caranya salah caranya halus maka ketika caranya salah akhirnya tambah ngotot-ngototan saling ngotot-ngototan tidak mau dibenarkan ya niku sing perlu diperhatikan wa man lan utawi sapa wong iku kala atau ngumpul sapa siman mutafaqihatan ing wong kang sok pinter niki bahasane mutafaqihatan asli ing wong sok pinter ahli fikih zaman saiki niki zamane Imam Al-Ghazali bola ba mongkong lindi ala tobihi ing atase watekeman opo al maro miro bantahan wal jidalu lan debat wa asura lan angel alih ing atase man opo asuntu meneng ida alqa ing dalem nalikane nibaaken ilahi marang ulama su ilahi marang debat sapa ulama su anna dzalika sedune miro wal jidal atau bantah-bantahan huwa ya miro wal jidal iku al fadlu kang utama wal qudratu lan kuasa alal hajati ngatasi berhujjah alal mahajati ngatasi berhujjah wal munaqasati lan munaqasato diskusi huwa utawi bantah-bantahan iku alladzi kang yumtadahu kang dipuji apa bihi alladzi fafirra maka mlayu sapa sira minhum saking ulama su firara kakaya mlayu sira minal asadi saking macan. Nah niki ulama bahwa dulu itu juga ada yang namanya mutafaqihatul asli atau ulama-ulama yang jelek yang mengajarkan kepada kejelekan. Bahwa orang yang ikut atau nimbrung atau jadi murid ulama-ulama su maka mesti seneng mari jidal, seneng mari bantah-bantah karena mereka mengira bahwa dengan bantah-bantahan akhirnya merasa dirinya benar, pinter, kemudian tenar, masyhur, sehingga dia menyalahkan yang tidak sependapat dengan dirinya. Dan itu singarane ulama su. Maka biasanya murid-muridnya pun akan mengikuti bahwa seneng jidal, seneng membantah orang lain, padahal yo wong enom bantah wong tua tanpa melihat metodenya, bahwa kan salah sebenarnya kayak gini, ya kan begitu. Saat ini yo ke atas antara sami-sami ulama yo perang. Naudzubillah, naudzubillah. Teng pengawasannya, teng niku yo perlu diniku lah. Bahwa
Banyak zaman Imam Ghazali pun sudah ada ulama kados niku yang sok-sok ulama, namanya ulama su, yang akhirnya sering seneng bantah-bantahan, akhirnya murid-muridnya pun kepengen atau harus bisa bantah-bantahan juga. Dinamakan murid yang sukses menurut ulama su, murid yang bisa bantah-bantahan juga, bukan bantah gurunya. Murid yang ya bisa membenarkan dengan cara bantah-bantahan, bukan dengan cara nasihat. Maka ketika ada itu, fafirro minhum firoro kaminal asad, maka larilah, tunggang langganglah kalian seperti larinya kamu melesir apa? Melencingnya kamu dari singa. Banter saking medine ketemu ulama su yang mengajarkan jidal, mengajarkan debat, yo mending melayu niku terus umpetan wa lam lan ngawruhana sapa sira annal mira asetuhune bantahan iku sababun dadi sebab al muqtain bendu indallahi ing dalem sandinge Gusti Allah wa ing dal khalqi lan ing dalem sandinge makhluk. Yang namanya debat-debatan, debat kusil niku dadi sebab bendune Gusti Allah dan juga bendune makhluk. Yo menekan menang terus sing diajak depan duwe umat yo bendu juga. Yo wong kaya niku ya saling bendu, saling iki dadi mboten ragat-ragat. Niki umpamane pengen membenarkan idharul haqi ya wonten carane. Salah satunya ngangge nasehatan, Pak. Saniki tidak hanya lisan tok, tangan pun bisa ngajak debat kayak ini ikut dibully teng dunia maya. Melakukan kesalahan sedikit kemudian dibully. Ya ini salah sebenarnya ini us. Lalu rombongannya bully kabeh teng Facebook, teng YouTube macam-macam naudzubillah. Sampai-sampai ngomong kotor. Kayak wingi kasusnya sinten sanes kasus apa? Simoni Nabi Muhammad niki Gus sinten niku? Sana si jenis Gus Miftah. Gusmu sing gondro. Nggih. Ora kan Gus Muafik terus di teng Facebook, teng YouTube yo di ladaki Gus Munafik, Gus naudzubillah. Padahal kesalahan ya duka niku kesalahan sarana sana ya umpamane iya yang dari tulisan kepleset lah umpamane sak tulisan yo umpamane perlu niku dinasihati dengan nasihat niku sih wong awam-awam yo melu-melu Gus munafik naudzubillah sampai kados niku yo niku perlune diperhatikan debat bantah-bantahan ada capayu terus al-khamisu utawi kaping 5 sing perlu diperhatikan niku tazkiyatun nafsi, nyuciaken awak dewek. Maksudnya nyuciaken awak dewek sanes bersihkan awak sendiri tapi merasa suci dirinya, itu yang tidak diperbolehkan. Tazkiyatun nafsi, sok suci dirinya. Fakot qala moko ngendika, teman-teman wis ngendika sapa Allah Gusti Allah taala. Fala tuzakku moko ojo ngaku suci sapa sira anfusakum ing awak dhewe ke sira kabeh wa utawi Gusti Allah iku a'lamu luwi ngawruhi mimman saking wong ittaqo kang takwa sapa siman. Ya, bahwa tidak diperbolehkan merasa dirinya suci, merasa dirinya benar. Fala tuzakku anfusakum, karena apa? Allah yang paling maha mengetahui ketakwaan seseorang. Miman ittaq. Wakila lan den ucapaken libadil ukama marang sebagiane wong ahli hikmah. Ma iku apa asidku kejujuran alqabihu kang elek. Faqala mongko ngendika mongko jawab sapa ukama sanaul mar'i ngaleme wong ala nafsi ngatasé awak dheweke. Bahwa orang ahli hikmah ditanya masibku al-qobi, apa sih kebenaran yang paling jelek, apa sih kebenaran yang paling tidak diterima sama Allah atau yang jelek? Ya benar. Fakola mereka menjawab, ahli hikmah menjawab sanaul mar'i ala nafsi, memuji diri sendiri walaupun benar dirinya niku
ahli ibadah, tapi jangan memuji dirinya sendiri karena niku kebenaran yang paling jelek. Akhirnya bisa saja ketika dirinya memuji sendiri, bisa menghinakan orang lain, merasa dirinya paling suci, akhirnya menghinakan orang lain. Naudzubillah. Iya. Fa iyyaka moko wedya sapa sira anta ta'awwadha ing yenta nglakokno sira melakukan sapa sira dalika ing kono mazkur tazkiyatun nafs wa alam lan wana sapa sira anna dzalika sedune tazkiyatun nafsi iku yang kusu ngurangi apa tazkiyah min qadrika saking pangkate sira ing dan nasi ing dalem sandinge menungsa wa yuji bulan marakake apa tazkiyatun nafsi muktaka ing bendune sira ing dalam sandinge Gusti Allah. Merasa dirinya suci niku akan menurunkan derajatmu di hadapan manusia, sehingga karena merasa dirinya suci terus menghinakan orang lain, sehingga kan orang lain juga akan merasa dia hina, sok suci, sok bersih, sok hebat. Ya niku sing ngarane sok. Di hadapan Allah pun akan menjadikan Allah marah, akan Allah bendu ketika dia merasakan paling hebat, paling suci, manusia paling suci. Ya niku naudzubillah teman-teman. Faida arota moko nalikane ngarepake sapa sira antari pangin taweru sapa sira annatana aka setune pengaleme sira ala nafsi ka ing atase awak dhewe ke sira iku la yazidu ora nambahi fi qadrika ing dalem derajate sira ing dawe ka ing dalem liyane sira panggut moko ngawruhana sapa sira ila akronika marang kanca-kancane sira ida atnau ing dalem nalikane padha muji sapa akron bil fadli kelawan keutamaan ala angkusihim ing atase awak dhewe ke akron kanca wal jahilan pangkat kaifa hale kaya apa yastangkiru ingkari sapa man hu ing akron ing sana yastangkiru ingkari hu ing sana apa kalbuka ati sira alaihim ing atase akron wa yastakiluhu lan abot lan rasa abot sapa kalbuhu ing man lan rasa abot sapa bu ing man apa toku kawateke sira wa kaifa lan kaya apa tadumu minaake atau nyacat sapa sira hum ing akron ida alaihi ing atas sana ida faraqta ing dalam misah sapa sira hum ing akron. Nah niki perlu diperhatikan, jangan mudah menyucikan, menghebatkan diri sendiri, ya itu menyombongkan diri sendiri. Karena niki bahwa sombong niku atau menyucikan diri sendiri niku bisa menurunkan derajatmu atau martabatmu di manusia, derajatmu di manusia ya akan turun, akan jelek. Ibaratnya ngoten, panjenengan sami gadah rencang punya teman. Dan temannya itu suka mengumbar bahwa dirinya niku paling hebat atau paling suci. Nah, pripun atine nerima mboten? Atine panjenengan sami kan mboten gundul di sok suci nemen. Ketika dia pulang berpisah, maka ya dilarang gibai, tapi biasanya yo ngomongi malahan ngomongi sing karo kancane sing dilan sok suci nemen. Sok niku. Nah, niku kados niku. Ibaratnya panjenengan di posisi niku merasa suci di hadapan manusia, kemudian ketika kamu pulang, yo tidak lain mesti diomongi, mesti dinikun. Kados niku. Yo niku wong sing sok suci, wong mensucikan diri sendiri. Maka tinggalkanlah seperti ini. Fa'lam maka ngawruhana sapa sira annahum sedune akron aitun alamali fi hali tasbihatika ing dalem tingkah nyuciaken sira nafsaka ing awak dhewe ke sira. Ya dumunaka mongko nyacat sapa akron ka ing sira kulubihim ing dalam pira-pira atine akron najizan ing dalam waktu hati wa sayudhiru lan bakal ngatokake wa sayudhirunahu lan bakal ngatokake sapa akron hu ing cacat bi alsinatihim kelawan lisan-lisane idza faraqta. Ya miki ibarate kancane melakukan kados niku atine kita ya
orang nerima. Ketika kita melakukan begitu juga, maka teman-teman kita juga tidak akan menerima, akan ngomong gitu. Ya niku sing arane tazkiyatun nafsi. Tazkiyatun nafsi terliki bukan berarti tasawuf. Kalau tasawuf kan tazkiyatun nafsi dengan wiridan, dengan takarrub. Tazkiyatun nafsi terliki merasa dirinya suci, bukan mensucikan diri dengan sok suci. Asadisu niki kaping 6, niki kaping 5 tazkiyatun nafsi. Kaping 6 niki sing perlu dijaga lisane. Asadisu tawi kaping 6 iku al-laknu laknat. Perlu dijaga, jangan suka melaknat orang lain. Fa iya kamu dia sapa sira antul ina ing yen tang laknati sapa sira syai'an ing suwiji-wiji mimma saking barang khalaqa kang wis nyiptakake sapa Allah Gusti Allah min hayawanin nyatane saking kewan auto amin atawa panganan au insanin atawa menungsa bi ainihi kelawan awak dheweke insan. Jangan suka mencela ciptaane Gusti Allah. Kon sapa wani-wanian mencela makhluk, mencela makhluk. Onana hewan-hewane kaya kuwi di hewan kaya kuwi ya padahal ciptaane Gusti Allah. Ana panganan, wong panganan ora enak ya wis ora usah dipangan. Wong ana panganan ora enak diendene bae aja malah di masak sapa iki pangane pahit nang kene iki aja malah di mari kepada manusia pun jangan melaknati walaupun dia terlihat kafir. Terlihat teng sarahe walau kafiron, walaupun dia kafir jangan melaknat dengan halus, dengan kaya wonten ceritane sahabat Nabi wonten salah setunggalnya namanya Nuaiman. Sahabat Nuaiman niku ya diarani sahabat kan sebenarnya niku kali Nabi yo nurut niki, tapi suka maksiat. Salah setunggal sing sering maksiatnya niku minum arak. Niku Rasul umpamane nyakiti piyambake mboten napa-napa, tapi umpamane masalah maksiat yo keras. Jadi setiap minum arak kemudian diwadula marang Rasul, dicambuk dening Rasul Nuaiman. Tapi karena memang seneng marang Rasul, taat marang Rasul, kecuali niku sing angel ditinggalkan, yaitu minuman arak. Sampai-sampai kadang kala pun dicambuk dening Rasul kemudian tobat digebuki dening sahabat yang lainnya karena gregetan sih. Wis dikongkon minum, wis dicambuki minum malih, cambuki tobat minum malih terus niku sampai sahabat niku laknatullah ala Nuaiman. Jadi Rasul wala tal'anu fa innahu yuhibbullah wa rasuluh yuhibbullah wa rasul. Bahwa jangan dilaknat karena Nuaiman itu cinta sama Allah dan Rasulnya. Masukkan pengen. Model cinta dan dengan Allah dan Rasulnya aja dilaknat, bisa saja nanti dia mulia di sisi Allah. Bisa ya, dengan seperti itu karena tidak tahu kemuliaan nanti di sisi Allah seperti apa. Wala tal'anu. Karena yo luncune Nuaiman itu sahabat sing paling niku lah bandel tapi seneng kali Nabi, cinta kali Nabi, saking pengen maringi Nabi pemberian, saking pengen memberikan Nabi korma, korban karena nggak punya uang, akhirnya memanggil tukang korma, dengan bawa kormane, terus marang kanjeng Nabi. Anjelo. Terus memberikan ke kanjeng Nabi. Ketika itu Nabi dengan sahabat sedang ada halakoh, sedang ada pengajian lah. Kemudian kanjeng Nabi niki dari Nuaiman. Korma, kemudian dimakan sama-sama sama para sahabat. Sudah habis, kemudian Nuaiman bilang kanjeng Nabi niku sing miki bekto pedagangnya monggo dibayar. Kanjeng Nabi ngeken bayar lho. Nuaiman kon mainyong kon bayar dewek. Akhirnya dipungengken patungan para sahabat itu patungan mawon bayar. Nuaiman Nabi be di kerjane lah. Dijahili dening Nuaiman niku saking senenge Nuaiman marang kanjeng Nabi, pengen memberikan kanjeng Nabi kurma tapi karena nggak punya uang akhirnya ngongkon dagang sing marang kanjeng Nabi. Wonten cerita malih Nuaiman malih. Suatu ketika sahabat Abu Bakar hendak pergi ke negeri Syam, mau berdagang. Negeri Syam niku yo sing saniki Palestina,
ya macam-macam tariko lah. Di tariko pusatnya perdagangan. Wonten berdagang tariko ning ora yang menden perdagangan makanya didagangkan di Madinah. Ketika itu sudah di Madinah. Nah, sahabat Abu Bakar pengen ngajak Nuaiman matur Kanjeng Nabi. Ya Nabi, kula pengen maring Sam. Terus tapi saya pengen ngajak Nuaiman, sahabatmu Nuaiman sama satu lagi ada namanya sahabat Suhaib bin Harmalah. Ning Nuaiman niki wonge jahil. Lucu. Lucu Suhaib niku wonge sam'an wa ta'atan. Gongkon A yo gelem A, gongkon kanan, ngidul. Ning Nuaiman gongkon kanan malah ngiri, gongkon ngiri malah kanan ya. Kayak lucu. Nggih lucu kayak ibu-ibu ritingnya lah riting kanan beloknya kiri. Mama ya. Biasanya kayak gitu. Iya niku Nuaiman kan niku. Kaget Kanjeng Nabi loh, bisa nih yo enggak apa-apa Kanjeng Nabi untuk menemani perjalanan. Akhirnya nggih di Bogor makan. Sampai negeri Sam dimaturi wis dibagi yo. Kan kata juga selain dua sahabat niku kata orang-orang yang lain dibagilah pekerjaannya, jobnya. Niki. Pas niku jadi Nuaiman, saya apa Abu Bakar kerjaannya atau pekerjaannya apa? Iya, diberi pekerjaan apa, tugas apa? Kata Abu Bakar, kamu terserah pengen apa saja, nggak usah dikasih tugas. Terus Suhaib matur juga. Kalau saya sih apa Abu Bakar? Jadi Abu Bakar kepengennya apa? Ya napa mawon jadi Suhaib. Kemudian Abu Bakar ya wis jaga bekal makanan iki kan biasanya khalifah dagang niku nggawa bekal makanan. Wong jaga bekal makanan. Kemudian wis kerja dewek-dewek, si Suhaib jaga bekal makanan, sing sejene bertugas yang lain, Abu Bakar yo wonten tugas piyambak. Niki Nuaiman wis muter-muter jalan-jalan wis karepe lah. Sekarepe. Barang niku wis awan lah. Wis jalan-jalan mending kan ngelih. Ketika panganan. Iya, pengen karena orang tidak diberi uang dari Abu Bakar, cuman disuruh apa saja, akhirnya datang ke Suhaib bin Harmalah. Kemudian minta, wis jaluk rotinya lah siji bae wis beli lah. Beli. Jatainnya. Dari Suhaib nyun sewu sinten Nuaiman, saya nggak bisa ngasih belum ada apa namanya perintah dari Abu Bakar. Akhirnya Owen pengen ngasih si Jinyong, pengen ngasih roti, apa pengen ngejak ribut karo nyong, ngejak ribut karo nyong, jadi Nuaiman akhirnya keder, aduh tapi karena amanah Suhaib bin Harmalah akhirnya ya wis karena nyong diperintahkan jaga niki mau main roti maring sampean jadi ya wis berarti ngejak ribut. Nuaiman maring tukang dagang budak. Maring tukang dagang budak matur, niki biasanya budak pira rata-rata. Yo kira-kira umpamanya 20 juta lah. Sebudak biasanya 20 juta. Kemudian Nuaiman, aku duwe budak. Wis tak bedol 2 juta bae. Wis bedol 2 juta bae, tapi anak kekurangannya nopo? Mboten ngakui bahwa dia budak. Kemudian dijak ngono mesti orang ngakui bahwa dirinya budak ngono. Nyong duduk budak nyong merdeka, mesti kayak kowe. Akhirnya oh ya wis transaksi terus dituduh kan sing lagi jaga panganan. Iku budak kencang wis digawa bareng wis digawa terus ini lagi apa-apaan jare Suhaib lho pas dibektok. Orang dilawan. Saya bukan budak, saya orang merdeka, nyong wis weruh dari Singapura kawan. Akhirnya digawa. Pas niku Abu Bakar ya wis angsal duit 2 juta wis go mangan go jajan muter-muter malih. Makan jajan muter-muter. Wis entok wis lare Abu Bakar dugi radhiyallahu anhu dugi. Dugi matur, Nuaiman iki Suhaib itu ndi? Wis tak gedol kan. Niku walaupun nakal kados niku tapi jujur. Sing naon nggih ngaku wis tak gedol dadi kutuk lu. Akhirnya mriku ditumbas malih Abu Bakar, berarti mikir wong merdeka dadi budak sedela terus dimerdekakan malih dening Abu Bakar ditumbas malih. Sampai maring Kanjeng Nabi wangsul diceritakna maring Kanjeng Nabi sampai riwayate
Imam Ahmad bin Hanbal, fadhika an-nabi sallallahu alaihi wasallam hatta badat najihatuhu, sampai gigi gerahamnya terlihat saking lucunya ya. Biasanya mesem kanjeng Nabi ning gemuyu niki sampai gigi gerahamnya terlihat saking lucu. Bahkan riwayat lain selama 1 tahun niku umpamane wonten tamu kanjeng Nabi cerita niku terus. Karena lucu selama 1 tahun cerita tentang Nuaiman terus itu kan Nabi. Ya macam-macam karakter manusia. Ya mulane jangan mudah untuk melaknat walaupun dohirnya kayak niku kadang-kala bisa saja Allah suka, Allah niki ya Allah alam kita tidak mengetahui. Jangan mudah melaknat. Niku Nuaiman nonton cerita lucu-lucu malih saking Nuaiman. Wala takoto lan aja megotan sapa sira bisa hadatika kelawan persaksian sira ala ahadi ing atase wong suwiji min ahlil kiblati saking ahli kiblat bisyirkin kelawan syirik au kufrin atawa kufur au nifakin atawa nifak munafik. Jangan pernah mencoba-coba kalian untuk menuduh orang yang masih syahadat, masih ahli kiblat, menuduh nopo? Menuduh syirik, menuduh kufur, menuduh munafik. Jangan sampai coba-coba seperti itu. Walaupun kelihatannya melakukan musyrik, umpamanya nasihat sih mau, tapi jangan musyrik, kafir, munafik. Jangan sampai seperti itu. Karena bisa saja ketika dia salah tidak seperti itu, kita yang akan termasuk di hadis kan seperti itu. Kita menuduh kafir dan ternyata dia tidak kafir, malahan kita yang akan menjadi kafir. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Karena apa? Fa innal muttalib, karena setuhune zat kang weruh ala sarair ing atase kang rahasia huwa yadzat iku Allahu Gusti Allah Ta'ala. Fala tadkhul moko aja manjing sapa sira bainal ibadi ing dalam antarane urusane hamba wa bainallahi ta'ala, lan ing dalam antarane urusane Gusti Allah. Jangan masuk kepada wilayah yang hanya bisa ditentukan oleh kehendaknya Gusti Allah. Jangan merasa dohire. Kan banyak orang yang dulunya musyrik, orang yang dulunya kafir, atau orang yang dulunya munafik, sering maksiat, terus akhir hayatnya bisa muslim, bisa bertaubat. Banyak. Begitu juga banyak orang yang ulama, tapi akhir hayatnya naudzubillah kufur musyrik kayak Kibar Seso. Dan naudzubillah. Jadi itu kata-kata ini. Jadi jangan mudah menjudge orang, menghukumi orang lain. Karena itu hak prerogatifnya Gusti Allah. Kecuali antara ulama, antara guru kali murid, wong tua kali anaknya nuturi mboten napa-napa sanes menjudge. Nuturi niki salah, sing bener kados niki. Niku ya perlu metode nasihat, jangan metode menghakimi, jangan metode dengan cara debat, jangan seperti itu. Niki salah, sing bener kados niki. Ya kan nggih metodene amar ma'ruf nahi mungkar. Jangan sampai menjudge kamu kafir, kamu musyrik. Ini kan kata juga bid'ah musyrik, bid'ah neraka. Niku ya naudzubillah tsumma naudzubillah. Zaman Imam Ghazali pun sudah ada, sehingga Imam Ghazali mengundikan berpendapat seperti itu. Ya, kemudian wa'lam lan ngawruhana sapa sira annaka setuhune sira yaumal kiamati ing dalem dina kiamat iku layu qalu ora den takoni laka maring sira lima mengapa lam tulkin orang lanati sapa sira fulanan ing fulan walimalan mengapa kenapa sakata meneng sapa sira anhu saking fulan belaulam balik lamun orang laknati sapa sira iblis ing iblis tula umrika ing dawane umure sira walam tasgil lan ora dibukaken lisana kain lisane sira bidikrihi kelawan nutur iblis lam tusal ora den takoni yang saking siman walam tutolib lan ora den tuntut bihi kelawan man yaumal kiamati dalam dina kiamat.
Wa idza laknata lan ing dalem nasikan yang laknati sapa sira ahadan ing suwi-wiji min khalqillahi saking makhluke Gusti Allah tulibat maka den tuntut maka den tuntut sapa sira bihi kelawan laknati. Dan ini perlu diketahui bahwa nanti di hari kiamat itu kita sedaya mboten tidak ditanyai tentang bisa nekon tidak melaknat fulan, bisa nekon meneng baik melihat fulan seperti ini musyrik, melihat fulan kafir, tidak ditanyai seperti itu. Tidak akan ditanyai bisa nekon perukan kafir, perukan musyrik, tapi kau meneng baik orang laknati, tidak akan ditanya seperti itu. Tapi yang akan ditanya nopo, bisa nekon orang laknati iblis. Padahal iblis itu musuh yang nyata. Di dalam kehidupanmu tidak ada pernah melaknat iblis. Dan ini kita kan sering a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu salah satu bentuk laknat paling iblis. Akan ditanya seperti itu, kenapa kamu tidak melaknat iblis? Orang ngaji. Tidak melaknati syaitan. Nah, ini sing nanti akan ditanya di hari akhir. Tidak akan menanya kenapa kamu tidak melaknati fulan atau fulan, tidak. Walam tutalibi yaumal qiyamah. Iya. Wa idza la'anta ahadan min khalqillahi ta'ala tulibat bihi. Dan ketika kamu melaknat seseorang di dunia, maka kalian akan dituntut dengan laknat itu di sisi Allah nanti di yaumul qiyamah. Malahan ketika kita melaknati seseorang, kita akan ditanya di akhirat, kenapa sih kamu melaknati mereka? Kenapa kamu mendoakan jelek kepada mereka? Malahan ditanya seperti itu. Bukan ditanya ketika kita tidak melaknat, Allah akan menanya di akhirat, tidak. Tapi malahan ketika kita melaknat akan diberi tanggung jawab, akan dikasih pertanggungjawabannya. Kenapa melaknat? Bener beli melaknatnya maring wong kanu. Niku sing perlu diperhatikan. Jadi tidak mudah untuk melaknat menjustifikasi orang lain. Niku perlu diperhatikan. Wala tadumanna. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil walidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahil 'aliyyil wahhab. Subhanallahil 'aliyyil 'alal wahhab. Subhanallahil 'aliyyil 'alal wahhab. Subhanallahil 'aliyyil 'alal wahhab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shfi mardana wa marad Buya Haji Badruddin wa marad Haji Salam wa marad Ustaz Zamra wa marad Bunanah wa marad Bunilab wa marad Hana wa marad Lubna fa innaka syafi la shifa illa shifa wa la yughadiru. Allahumma inni as'aluka bismika ya mu'minu ya muhaiminu ya amin. Ya Allah alaman ya Jabbar ya Rabbah ya Sattar khalisna minal wabai ya Allah alaman ya la yuqam ya qayyum la yanam khalisna minal wabai ya Allah alaman ya dzal ni'mati sabiqa ya dzal karamati dhahira ya dzal hujja qasima khalisna minal wabai ya Allah alaman ya daiman la yazulu wa ya aliman la yansa ya baqiyan la yamna khalisna minal wabai ya Allah alaman ya hayyu la yamutu ya samadu la yut'am ya ghani la yataqir khalisna minal wabai ya Allah alaman ya Rahman min kulli rahmi ya alam min kulli alim ya kama min kulli hakim ya Rahman min kulli karim ya Azam min kulli alim ya Qadam min kulli qadim khalisna min al-wabai ya Allah al-aman ya man huwa bi sultani qawi ya man huwa bi dhati qawi ya man huwa bi izzati ya man huwa bi lutfi syarif ya man huwa bi mulki wa ni khalisna min al-wabai ya Allah al-aman ya man ilayhi yaqrul asun ya man alayhi yatawakkalul mutawakkilun ya man ilayhi yatawallaju ya man ilayhi yaqrul mudibun khalisna min al-wabai ya Allah al-aman Ya Allah, as'aluka bi asma'ika ya alim ya daim ya hakim ya sabur ya wadud ya afu ya ghafur ya syakur ya qudus ya ghani ya qayyum. Khalisna minal wabai ya Allah. Aman ya sami ya bani ya rabbi ya wasi ya habib ya mukid ya mujibu khalisna minal wabai ya Allah. Aman. Ya khaliqan nur ya nuran nuri qabla kulli nur ya nur ba'da kulli nur ya nur fawqa kulli nur ya nur kulli nur khalisna minal wabai ya Allah. Al-aman. Rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim.